Is féidir an sprí go Joe a bheith agat le Péinteáil Aghaidhe, is féidir bheith I the anmhí, I the character dríochta, nó rud bit is míon leat. Ruadhán, céir bua leat inniu? Arracht. Arracht, bé sé sin ionach. Seo linn. Seo an méid atá ag teastáil. Ball. Glas. Dearg. Dubh. Scuaba. Spúnse. Dús, dahí an ai ag úsáid spúnse agus an dá glas. An sin, tar an línte ai an áireachta ag úsáid scuab agus an dá dearg. Tar an imlíne bhailí an áireachta agus din srón ag úsáid scuab agus an dá dubh. Tar an fiacla géire ag úsáid scuab, an dá bán agus an dá dubh. Ruadhán tá tú ag breanú an scanrúil. An mála é? Is má. Well, buan tríal as sa bhaile, tá sé bro éasca agus spríúil.